Мыбы и щапхъэу нэхъ къыдгурыӏуэн папщӏэ, а шэч зыхэлъыр къэгъани, шэч зыхэмылъым тещӏыхь жиӏэр уэ нэхъ гъунэгъу къэтщӏын щхьа, псалъэм и хьэтыркӏэ андезыр къэтщтэнси, цӏыхум шэч къихьа андез иӏыгъыу пӏэрэ хьэмэ имыӏыгъыу пӏэрэ жиӏэу. Ауэдэм и дей хьэдисым жиӏэр сыт? Шэч зыхэмылъым тещӏыхь, жиӏа. Дауэ дызэрищӏыну? А? Аха, дэ фощӏэ зэрыжыфӏэмкӏэ. Шэч зыхэмылъу ищӏэжым нэхъ трищӏыхьынура? Къызэрищтар пэж дыдэу ещӏэж, ауэ зэрыкъутар теухуауэ шэч къехьри, абы зытрищӏыхьынур къищтауэ. Ара? Е зэрикъутар, андезыр зэрыкъутар пэж дыдэу ещӏэж, ауэ абы иужькӏэ къэсщтэжауэ пӏэрэ е къэзмыщтэжауэ пӏэрэ жери шэч къехь. Зытрищӏыхьынур сыт? Зэрыкъутам. Мис ауэдурэ нэмэзым дей ара? Нэчыхьым теухуауэ къащти, мыри къохъу. А нэчыхьыр щатхым щыгъуэ щыхьэту щытахэм, пэж дыдэу а щыхьэт пэжу, а шэртӏхэр хэту щытауэ пӏэрэ жиӏэу абы щӏэупщӏэж щыӏэ. Гузавэу, ди нэчыхьыр хъуауэ пӏэрэ жери. Зэфӏэкӏа зэмани дэкӏауэ. Лӏо абы жепӏэн хуейр? Тхыжын хуейщ, хъуам, зинэ хъуащ жыпӏэу, ара зэрыжыпӏэнур? Нтӏэ сыт жыпӏэнур? А? ӏуэхур блэкӏамэ зэфӏэкӏащ жыпӏэ. ӏуэхур блэкӏамэ зэфӏэкӏакъым. Атӏэ ӏуэхур блэкӏамэ ӏэмал зэриӏэкӏэ пэжым хуэпхьыфыну щытмэ, хъуауэ ауэдэу зэпкърыпхыфыну щытмэ, зэпкърыпхын хуей. Мис а гьэкъд жаӏэ абы. Мис ауэдэу зэращӏылӏэ ӏуэхугъуэхэм ӏэмал зэриӏэкӏэ щыблэкӏам и дей хъуауэ мис ауэдэу пхузэпкърыхыну щытмэ, зэпкърыхын хуей. Ауэ пхузэпкърымыхынумэ, зэпкърыпхынукъым, блэкӏащи, блэкӏащ жумыӏэу. Тэмэм. Нэгъуэщӏ щапхъэ. Быдзышэ теухуауэ Модиз бжыгъэкӏэ сабийр ефауэ щыту щытмэ, итӏанэ хьэрэм мэхъу, ауэдиз мыхъуамэ, хьэрэм хъукъым, жиӏэу, хьэрэм зыхуохъу, жиӏэу. Фыщыгъуазэ абы? Ар нэхъыбэм къызэращтэр тхуэ. Тхуэ ефэгъуэ ефауэ щыту щытмэ, хьэрэм зыхуохъу а цӏыхубзым и бынхэмрэ мыдрей иригъэфамрэ. Ауэ тху хъуауэ пӏэрэ, хьэмэ мыхъуауэ пӏэрэ жарикӏи, е плӏыщ, е тхущ жаӏэу мис ауэдэу шэч къахь. Лӏо зытращӏыхьынур? Тхура хьэмэрэ плӏыра? Плӏыра зытещӏыхьын хуейр? Дэ плӏыра шэч зыхэмылъыр? Етхуанэм шэч хэлъщ. Аращи, плӏыуэ къыбощтэ. Мис ауэдурэ, езыр тӏэкӏу зэхэхауэ къыгурыӏуэн хуей, къыгурымыӏуэу щытмэ, зыхуэмыхьыпхъэ гуэрым хуэпхьынкӏэри хъуну.